president, MP kapena kansala. Tikambe tsopano za ndalama zopereka poyimira pa chisankho kapena tinene kuti nomination fees. Malingana ndi gawo 29 komanso 40 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala, pa 11 November bungwe la MEC linalengeza ndalama zimene oyimira pa chisankho akuyenera kulipira kuti ayime nawo pa chisankho motere. Pa chisankho cha president opikisana onse kaya ndi amayi kaya ndi abambo 10 million kwacha. Chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo azibambo kapena kuti amuna 2.5 million. Azimayi 1,250,000. Komanso anthu aulumali komanso achinyamata amene sanakwanitse zaka zakubadwa 35 1,250,000. Pa chisankho cha kansala azibambo 200,000, azimayi anthu aulumali komanso achinyamata 100,000. Ndibwerezenso ma nomination fees iwo. Chisankho cha president azimayi ndi azibambo onse 10 million kwacha. Chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo azibambo 2.5 million kwacha. Azimayi anthu aulumali komanso achinyamata 1,250,000. Chisankho cha kansala azibambo 200,000, azimayi anthu aulumali komanso achinyamata 100,000. Kodi kulipira ndalama zimenezi ziyenda motani? Azimayi ndi azibambo tikudziwitseni kuti kuyambira lachiwiri pa 10 June amene akufuna kuyima nawo pa chisankho akhoza kuyamba kukalipira ndalama zoyimira ku FDH Bank, kenako ndikukatenga zikalata zoyimira pa chisankho. So you pay the nomination fees first, then you collect the forms. Ndikofunika kuti ndalama zoyimira pa chisankho zikaperekedwe zonse pamodzi osati pang'ono. There is no provision at once. Bungwe la MEC sililandira ndalama zomwe zili zochepa pa zomwe zakhazikitsidwa monga ndafotokozeramo. Polipira chonde mugwiritse ntchito ma deposit slip apadera omwe ali kale ndi ma account number komanso ali ndi chizindikiro cha MEC. Chonde onetsetsani kuti mwatenga deposit slip yolondola. Pali mitundu iwiri ya ma deposit slip. Deposit slip yoyamba ndi ya chisankho cha ma kansala local government elections. Slip yachiwiri ndi ya chisankho cha president komanso MP. Chonde onetsetsani kuti mwalemba pa ma deposit slip atatu, chifukwa yoyamba idzakhala ku banki, yachiwiri idzakhala yanu ngati umboni wanu kuti mwalipira ndalama zoyimira pa chisankho. Slip yachitatu idzaperekedwa ku MEC ngati umboni pofuna kutenga mapepala oyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo pamene mukulemba pa deposit slip, chonde onetsetsani kuti dzina la munthu opereka ndalama likhale la amene akufuna kuyima pa chisankho ndipo lifanane ndi mmene lidzaonekere pa nomination paper. Ndiye kuti dzina limeneli likulembedwa pa deposit slip likhale lofanana ndi limene lili pa chiphaso cha voti. Komanso tifotokozere kuti pa deposit slip palibe chifukwa cholemba chipani chimene mufuna kuyimira pa chisankhocho. Izi muzalemba pa nomination paper. Kwa amene akufuna kulipira pogwiritsa ntchito cheke, MEC ilandira macheki omwe atsimikizidwa ndi bank yokha, bank certified checks. Kwa amene akugwiritsa ntchito electronic transfer, ayenera kutsindikiza umboni wa kulipira pa pepala ndipo sizovomerezeka kungobweretsa screenshot ngati umboni kuti mwalipira. Zipani za ndale zomwe zikufuna kulipira ndi kutenga mapepala opikisana nawo pa chisankho malo mwa anthu awo
akuyenekera kulumikizana ndi bungwe la meki kudzera ku ofesi ya CO kuti apange ndondomeko za mmene angalipirire ndi kutenga ma nomination paper onse kamodzi. Pomaliza tiyeni tonse timvetsetse kuti ndalama zoyimirira pa chisankho sizibwenzedwa pa chifukwa china chilichonse kuphatikizirapo ngakhale kuti munthu wamwalira kapena wasintha malingaliro. The nomination fee is non-refundable. Ndiponso sizololedwa kuti wina angatenge nomination paper malo mwa ndalama zimene zinalipiridwa pa dzina la munthu wina. The nomination fee is not transferable. Choncho tikulimbikitsa aliyense kuti asanapereke ndalama akhale kuti watsimikizika ndithu kuti akufuna kupikisana nawo ndipo kuti walimba mtima ndithu kuti akufuna apitirize. Tifotokoze tsopano kotengera zikalata zoyimira pa chisankho. Mukapereka ndalama zoyimira pa chisankho, onse amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala akuyenera kupita ku ofesi ya konsolo ya ku ward kapena constituency kukatenga kalata zoyimira pa chisankho. Kwaye ofuna kuyimira pa chisankho cha president kaya akuthandizidwa ndi chipani kapena ali okha adzatengere mapepala kulikulu kwa meki kulilongwe. Monga mmene zilili ndi kulipira malipiro oyimira pa chisankho, kutenga ma nomination papers mukhoza kutuma munthu ngati inuyo mwatanganidwa kapena simungathe kukatenga nokha pa zifukwa zina zilizonse. Pamene munthu akutenga kalata zoyimira pa chisankho adzapatsidwanso buku la malangizo kapena ndondomeko zopangira kampeni za ndale ndi ofuna kuyimira pa chisankho kapena tinene kuti Electoral Code of Conduct for Political Parties and Candidates. Bungwe la meki likupempha ofuna kuyimira pa chisankho onse kuti akaliwerenge bwino lomwe mofatsa ndithu buku limeneli chifukwa limafotokoza momwe kampeni ikuyenera kuchitidwira kapena kuyendetsedwera. Malingana ndi gawo 55 la lamulo la chisankho cha president, aphungu komanso makhansala, chipani chilichonse kapena munthu amene akufuna kutenga nawo mbali pa chisankho akuyenera kusayina buku la malangizo limeneli ndi kupereka buku losayinidwa pamodzi ndi mapepala ake oyimira pa chisankho ku meki. Ngati chipani kapena munthu aswa malangizo ndi ndondomeko zimene zili m'buku limeneli adzagamulidwa ndi meki kuti alipire chindapusa cha 5 million kwacha chomwe chidzalipiridwe ku meki. Tikupempha onse ofuna kuyimira komanso zipani zonse kuti azitsatira malamulo amenewa mwadongosolo komanso mwaulemu kuti chisankho chathu chichitike mwamtendere komanso mwamgwirizano. Umboni wa oyimira pa chipani pa chisankho, endorsement of candidates. Amayi ndi abambo onse ofuna kuyimira pa chisankho pa tiketi ya zipani za ndale akuyenekera kuti avomerezedwe ndi zipanizo. Mdindo osankhidwa ndi chipanicho akuyenera kusayina nomination form ndiponso kudinda ndi chidindo chovomerezeka mu chipanicho. Bungwe la meki lidalembera zipani zonse kuti zipereke mayina a anthu omwe adzakhale ndi udindo osayina ndi kuvomereza mapepala oyimira pa chisankho pa makandideti a chipani chawo. Tikupempha zipani zonse kuti ziyike njira zolimba zotsimikizira kuti pasapezeke kuti dera limodzi asayinira anthu awiri opikisana nawo. Tikufuna kupewa mikangano ya mkati mwa zipani yomwe ingachitike kati mapepala osiyana asayinidwa kwa ofuna kuyimira omwe akufuna udindo umodzi. Tikambe za umboni kwa aulumali. Amayi ndi abambo monga mukudziwa, monga tafotokozerera, bungwe la meki linakhazikitsa kuti azimayi achinyamata komanso anthu amene ali ndi ulumali adzipereka theka la ndalama zoyimira pa chisankho. Kwa amayi, umboni wawo ndi mmene analembetsera mukaundula wa voti. Kwa achinyamatanso
tsiku lawo lobadwa lomwe lili mukaundula wa voti ndi limene litakhale umboni. Kwa amene ali ndi maulumali osiyanasiyana payikidwa ndondomeko yapadera. Malingana ndi lamulo, munthu aliyense amene ali ndi ulumali akuyenekera kukatenga kalata ya umboni kwa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs kapena tinene kuti makoda, omwe ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino kuti liziyang'anira za anthu onse amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Umboni kapena tinene kuti certificate of disability imene opikisana akatenge ku makoda akuyenera kuzayiphatikizira ku zikalata zoyimira pa chisankho nomination paper podzapereka mapepala awo. Amene adzapereke zikalata zawo zoyimira pa chisankho opanda umboni wa ku makoda ndiye kuti sadzapindula nawo pa ndondomeko yolipira ndalama yochepa imene MEC yakhazikitsa kuti ithandizire anthu amene ali ndi maulumali kupikisana nawo pa chisankho. So it is imperative for those with disabilities who wish to contest to ensure that they obtain the certificate of disability from Makoda and attach it to their nomination papers in order to qualify for the discounted nomination fees. Bungwe la Makoda yalengeza kuti certificate izi zidzaperekedwa mwaulere kudzera ku maofesi yake m'makonsolo ndipo palibe ndalama imene idzafunike kuti munthu alipire kuti apeze certificate imeneyi. Monga mukudziwira mukaundula wa voti tili ndi chiwerengero cha anthu omwe analembetsa kuti ali ndi maulumali osiyanasiyana, koma tikudziwa ndi kuzindikira kuti si aliyense amene ananena za ulumali polembetsa mavoti. Choncho bungwe la MEC silingapereke mwayi kwa okhawo amene analembetsa ndi mukaundula kuti ali ndi ulumali wotani. Ndi chifukwa chake pakhala ndondomeko yapadera ndi bungwe la makoda kuti lidziperekera umboni wa ulumali kuti lithe kuthandiza onse amene ali ndi ulumali koma akufuna kuti apikisane nawo pa chisankho chimenechi. Tikambe tsopano za kuwunika kalata zoyimira pa chisankho lisanafike tsiku lopereka, pre-examination of nomination fees prior to submission. Amayi ndi abambo pofuna kuchepetsa zolakwika zomwe zimapezeka pa tsiku loti mapepala oyimira chisankho akuperekedwa, bungwe loyendetsa zisankho likulimbikitsa kuti ofuna kuyimira pa chisankho kapena nthumwi zawo azigwiritsa ntchito ndondomeko imene ilipo yakuti akhoza kupita kukakumana ndi constituency returning officer wakudera kumwe akufuna kukayimira kuti akawunikire ngati mapepalawo alemba molondola. Constituency returning officer ndi wopezeka pa nthawi ina iliyonse ku office kwawo pa nthawi ya ntchito kuti agwire ndi kuthandizira iwo amene akufuna kuti mapepala awo awunikidwe. Komanso dziwani kuti mutha kupita ku office ina iliyonse ya MEC yomwe ili m'boma lanu ndipo kumenekonso akakuthandizirani kuwunikira mapepala anu. Izi zingathandize kupewa kulephera kupereka zikalata zoyimira pa chisankho chifukwa cholephera kukwaniritsa zinthu zina zomwe zidadziwika nthawi yopereka zikalata isanafike ndi kukhonzedwa. Amayi ndi abambo dziwaninso kuti bungwe la MEC lakhazikitsanso masiku apadera mu kalenda ya chisankho pomwe ofuna kuyimira kapena nthumwi zawo angathe kupita ku office ya constituency returning officer kuti akagwire ntchito imeneyi. Pa tsikuli onse ofuna kupikisana pa chisankho akuyeneranso kugwirizana ndi a constituency returning officer nthawi ndi tsiku lomwe angadzapereke kalata zawo zoyimira pa chisankho ngati angakhale kuti sanagwirizane kale nthawi. Masiku omwe aperekedwa owunikira zikalata ali motere. These are the dates that the Commission has set for pre-examination of nomination papers. 18 mpaka 19 June chisankho cha kansala ku constituency Tale Center. Onse amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha kansala akhoza kupita ku constituency Tale Center yawo
pa 18 ndi pa 19 kuti mapepala awo akaunikidwe ndipo akalangiza ngati pali zofuna kukhonza. Pa 29 ndi pa 30 Juni chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo komwekonso ku constituency Tale Center. Kwa onse amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo, mwayi wawo kuti mapepala awo akaunikidwe ndi kuti ndi pa 29 ndi pa 30 Juni ku constituency Tale Center. Pa 29 ndi 30 Juni pomwepo kuwunikiranso mapepala a chisankho cha presidenti kulikulu la meki kulilongwe. Kwa onse amene afuna kupikisana nawo pa chisankho cha presidenti akhoza kufika kulikulu la meki kulilongwe pa 29 ndi 30 kuti mapepala awo awunikidwe. Kupereka zikalata zoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, bungwe la meki lakhazikitsa nthawi loti lilandire mapepala kwa iwo amene afuna kupikisana nawo motere. Pa chisankho cha makhansala kuyambira pa 20 mpaka 22 Juni ku constituency Tale Center. Chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo pa 1 mpaka pa 5 Julai ku constituency Tale Center konko. Chisankho cha presidenti pa 1 mpaka 5 Julai kumalo amene bungwe la meki lilengeze chapompano koma kuno kulilongwe. Ndibwerenzenso pamenepa submission of nomination papers, local government elections kumene chisankho cha makhansala 20 to 22 June constituency Tale Centers kudera kumene afuna kuyimira. Chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo for the parliamentary elections 1st to 5th July constituency Tale Center kudera kumene afuna kuyimira. Finally, for the presidential election 1st to 5th July in Lilongwe at a venue to be announced by the commission. Bungwe la meki likufunanso kudziwitsa anthu onse kuti monga momwe zimakhalira potenga mapepala oyimira pa chisankho angaperekedwenso m'malo mwa munthu oyimira pa chisankho ngati mwini wakeyo sangakwanitse kubwera. Komabe chofunika kukumbukira ndi chakuti munthu amene akufuna kuyimira pa chisankho amafunika kuti asaine yekha pepala kutsimikizira kuti iyeyo mwini ali ndi cholinga choyima pa chisankhocho. So tikufotokoza pamenepa kuti munthu akhoza kutuma munthu nzake kuti azamuperekere mapepala, koma akhale kuti mapepala awo wasaina yekha kutsimikizira kuti iyeyo di ali ndi cholinga choti apikisane nawo. Kulengeza za ovomerezeka kuyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, bungwe la meki likudziwitsa kuti tikamaliza kuunika makalata amene tidzalandire tizatulutsa ndandanda wa mayina amene adzavomerezedwe kuyima nawo pa chisankho isanafike tsiku loyamba pa kampeni limene lili pa 14 July. Ndikofunikanso kudziwitsa nyumba ya malamulo the National Assembly idzathetsedwa pa 23 July monga mwa malamulo. Komabe ngakhale zili chonchi ndi mmene zinalili mbuyomo, aphungu ndi makhansala amene ali pa udindo pakali pano ndi ololedwa kuti akathe kutenga mapepala ndi ku mapepala oyimira pa chisankho angakhale kuti adakagwirabe ntchito mu nthawi imene tikhale tikulandira mapepala. So all sitting MPs and councillors are eligible to collect nomination papers even though their term of office only runs up on 20 or expires on 23rd of July. Pempho lothandizira azimayi achinyamata komanso anthu aulumali. Amayi ndi abambo, bungwe la meki lachita mbali yake pothandiza kuti pakhale kutenga nawo mbali magulu osiyanasiyana makamaka amayi achinyamata komanso iwo amene ali ndi ulumali kuti athe kupikisana nawo pa chisankho chimenechi.
Monga mukudziwa, bungwe loyendetsa zisankho linapanga chiganizo kuti anthu magulu atatu amenewa athe kupereka theka la nomination fees. Iyi ndi mbali imene bungwe la MEC lachita kuthandizira kuti magulu amenewa athe kupikisana nawo. Tsopano tikupempha adindo ndi ena onse amene ali ndikuthekera makamaka atsogoleri a zipani kuti nawonso atengepo nawo gawo ndi mbali yawo pothandizira kuti azimayi, achinyamata komanso anthu amene ali ndi maulumali kuti ayime nawo pa zisankho zimenezi mochulunga. Monga zipani muli ndi udindo opitirizira pamene MEC yalekezera. Ngati sipangakhale thandizo lochokera kwa inu anzathu azipani, khama limene bungwe la MEC laonetsera powaganizira anthu amenewa ndi kuti likhala lapita pachabe zilibala zipatso zina zilizonse. Tsopano tifotokozerere za kuzindikira ona anthu oponya voti pogwiritsa makina kamene tinene kuti biometric voter identification on polling day. Amayi ndi abambo, pamene tikuyandikira pa 16 September, bungwe la MEC la khazikitsa njira yatsopano yofunikira kwambiri pa chisankho chathu. Imeneyi ndi njira yozindikiritsa ovota pogwiritsa ntchito makina kapena ndinene kuti biometric voter identification. Njira imeneyi yakhazikitsidwa motere kuti anthu azindikirike for identification, koma titsindike kuti si njira yovotera. Pamene patimvetsetsane, it is biometric voter identification and not voting. Ndikofunikira kuti zimenezi tisasokoneze chifukwa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Tsiku loponya voti ndi mapeto a zonse zimene zimachitika pokonzekera chisankho. Ndikofunikira kwambiri kwa mtundu wa Malawi, komanso ndi mmene malamulo athu alili, komanso kuti ndi chikhumbokhumbo cha wina aliyense kuti ovota akhale oyenerera okha amene ali oponya voti, akhale okhaokhawo amene ali oyenerera, komanso aliyense aponye voti kamodzi. One vote, one person. Kuti izi zitsimikizidwe komanso kuti tikwaniritse chikhumbokhumbo chimenechi, bungwe la MEC likayika zipangizo za biometric voter identification devices pamalo onse oponyera voti m'dziko muno. Poyamba, kuzindikiritsa ovota kumachitika pogwiritsa ntchito kaundula wa pepala ndi kufananitsa nkhope ndi mayina. We will all recall that in previous elections we were only using the physical voters register to identify voters. Njira imeneyi inali yochedwerako komanso pamatha kukhala zolakwika, ndipo inali ndi kuthekera kupatsa mwayi anthu amene anali osayenerera kuti aponye voti, komanso imatha kupereka mpata wa chinyengo. Ovota enanso amapezeka kuti ayima pa mzere wolakwika kwa nthawi yayitali, komanso ena amapezeka kuti angoganiza zobwerera chifukwa chokuti aona kuchedwa kuti adikirire nthawi yayitali. Njira imene tikufotokozerayi biometric voter identification ithandizira kuti tikonze mavuto amenewa. Zipangizo zoposa 15,200 kapena ndinene kuti biometric voter identification devices 15,200 zizagwiritsidwa ntchito kuzindikira ovota pogwiritsa chala cha munthu amene analembetsa voti ndi kufananiza kuti ndi amene ali mkaundula. Tikakumbukira nthawi yoponya voti timapereka fingerprint imeneyi ndi imene itatithandizire for the biometric voter identification. Zikapezeka kuti zonse zagwirizana ndiye kuti ovotayo adzapatsidwa mwayi oponya voti ndipo dzina lake lidzachongedwanso mukaundula otsindikizidwa pa pepala.
Izi zikutanthauza kuti sikuti the physical voters register tikuyisiya. We are going to use the biometric voter identification as well as the physical voters register. Ubwino wa njira imeneyi ndi waukulu kwambiri. Choyamba zitithandizira kuti anthu akazindikirike mwachangu pa polling station, komanso zitithandizira kuti anthu asapezeke kuti wina wavota kawiri, komanso pasachitike chinyengo china chilichonse, komanso zitithandizira kupeza ziwerengero za ovota nthawi yomweyo. We'll be able to get real-time voter statistics. Komanso zitithandizira kuchepetsa mikangano kudzera mukauniuni amene angathe kupangika movuta chifukwa chokuti itagwiritsa ntchito njira imeneyi. Njira imeneyi yagwiritsidwako kale m'mayiko ena ngati ku Kenya, ku Ghana, ku Zambia, ndipo yathandizira kukweza chidaliro cha anthu pa ndondomeko ya chisankho. Bungwe la MEC likupempha zipani, oyang'anira maobservers komanso ovota kuti tithandizane pa njira imeneyi kuti chisankho chathu chikhale chopambana. MEC ipitiriza kuchititsa maphunziro ndi kumvetsetsa njira imeneyi kuti kwa onse okhudzidwa. Tsopano tikambe za kuvotera ndi kuwerengera zotsatira. Amayi ndi abambo, monga momwe zakhala zikuchitikira zisankho za mbuyomu, ntchito yoponya voti ndi kuwerengera idzachitikira pamanja. Voting and counting will be manual. Ndipo zonsezi zidzachitikira pamalo amodzi achisankho. Voting and counting will happen at the polling station. Njira imeneyi imathandiza kulimbikitsa kuonekera kwa ndondomeko, kuchepetsa zovuta, komanso kupatsa mwayi oyimira zipani ndi owonerera zisankho kuti aone njira ya chisankho ndi maso awo nthawi yomweyo. Kuvota kudzayamba 6 koloko mmawa ndipo kudzatha 4 koloko madzulo. Ovota onse amene adzakhale ndandanda asanathe ovota amene adzakhale pa nzere 4 pm adzaloledwa kuti aponye voti mosasamala nthawi imene adzatengere. Izi zikutanthauza kuti ngati munthu ali pa nzere 4 koloko ikukwana ndiye kuti ameneyu aponya voti, koma amene atadzabwere 4 koloko itakwana kale amenewa adzabwezedwa. Chonde ndipemphe Amalawi kuti tiyeni tidzasunge nthawi 6 koloko mpaka 4 koloko ndiye nthawi yathu yoponyera voti. Koma ngati 4 koloko yakukwanirani pa nzere musade nkhawa, mudzaponya voti ndithu simudzabwezedwa. Ovota akafika pa polling station adzatsimikiziridwa pogwiritsa ntchito zipangizo za biometric voter identification, ndipo adzatsimikizidwanso pogwiritsa ntchito kaundula olembedwa m'buku. Akatsimikiziridwa adzanyika chala cha mkombaphala chakumanja mu inki, ndipo adzapatsidwa koyamba ballot paper ya chisankho cha president ndi ukavota, kenako ballot ya phungu wa nyumba ya malamulo, kenako ballot ya kansala. Ovota omwe ali ndi ulumali adzalandira thandizo mogwirizana ndi malamulo oyendetsera chisankho kuti nawonso athe kuponya voti yawo mosavutikira. Kuwerengera mavoti kudzayamba pamalo omwe oponyera voti ikangokwana nthawi yotsekera pamene anthu amaliza kuponya voti. Kuyamba kuwerenga tidzayamba kuwerenga chisankho cha president, kenako cha phungu ya nyumba ya malamulo, kumalizira kansala. Zonsezi mamonitala azipani ndi opikisana nawo komanso owonerera zipani adzakhala akuwonerera ndithu monga tichitira nthawi zonse. Pamapeto ake monita aliyense adzasayinira zotsatira komanso adzapatsidwa nawo kope ya result sheet.
komanso zotsatira zina zidzakhomedwa pa khoma pamalo pamene voti inachitikira kuti munthu wina aliyense pamenepo athe kuona kuti zayenda bwanji. Dongosolo lathu loyendetsera chisankho lidzayenda bwanji. Amayi ndi abambo, pa nkhani ya mayendetsedwe a zotsatira kapena ndinene kuti results transmission, bungwe loyendetsa zisankho layika njira yomveka bwino yomwe imafotokoza mmene tizawerengere monga ndafotokozera kutsogoloko, komanso kutsimikiza kutumizidwa ndi kulengezedwa. Malamulo amene amayendetsa dongosololi ali mu gawo 8 la Malawi Electoral Commission Act, komanso gawo 88 kufika gawo 100 la lamulo loyendetsera chisankho cha presidenti, aphungu komanso makhansala. Njira imeneyi imayamba pamalo ovotera komwe mavoti amawerengedwa pamanja pamaso pa oyang'anira komanso mamonitors monga ndafotokozera. So result management komanso transmission ikhala both manual komanso electric, kusonyeza kuti tikugwiritsa ntchito njira ziwiri nthawi imodzi. Izi takhonza motere kuti tiwonjezere liwiro kapena nekuti efficiency, accuracy, komanso kuti tikhale ndi chikhulupiriro kuti voti yathu tayisamalira. Ndikukhulupirira kuti ndi chikhumbokhumbo cha tonse kuyambira ife ameki komanso mtundu wonse wa Malawi kuti voti yathu tiyisamalire kuyambira pamene munthu waponya voti, pamene yawerengedwa, komanso pamene ikutengedwa kuchoka ku polling station kukafika ku constituency tally center, kukafika ku district tally center, mpaka komwe ku national tally center, kuti voti imeneyi tiyiteteze, isamalidwe, iwerengedwe, komanso iulutsidwe monga mmene munthu wavotera. Pachifukwa cha chimenechi nkona takhazikitsa njira imeneyi kuti ikhale kuti zikuyendera limodzi, zikhale kuti zikuyang'anana, kuti tionetsetse kuti palibe vuto lina lililonse. Chonde kumbukirani kuti kuwerenga mavoti ndi pamalo amene taponyera votipo pa polling station, ku constituency tally center komanso district tally center zotsatira zimangoongetsedwa komanso kuyamba kulowetsedwa m'makina. Koma monsemu oyimira zipani azikapatsidwa zotsatira zimene zaphatikizidwa komanso akasayinira komanso zikakhomedwa pa khoma kuti aliyense azitha kutsatira ndithu. Njira yonseyi ndi yovomerezeka, yoonekera pamaso, yopereka mwayi kwa anthu onse kuti athe kutsatira kuti kodi zikuyenda bwanji. Tikulimbikitsa anzathu azipani odziyimira paokha ndi onse okhudzidwa amene akuyang'anira zisankho kapena noti ma observers. Chonde tonse tionetsetse kuti tagwira ntchito yathu kutsatira kuti zinthu zizikuyenda bwanji. Izi zitithandizira kwambiri kulimbikitsira chidaliro chathu kwa anthu komanso kuonjezera kukhulupirika kwa chisankho chathu. Bungwe la meki likhala likukhonza misonkhano yosiyanasiyana kutsogoloku kuti tithe kufotokozera bwinobwino mwatsatanetsatane kuti ndondomeko imeneyi izayenda bwanji. Koma kwa lero kufotokozera kwathu ndikuti transmission will be a hybrid, manual komanso electronic. Pomaliza ndilankhulepo za kulankhula zolondola ndi kupewa kufalitsa uthenga opanda umboni. Amayi ndi abambo, mafuna tipereke pempho ifeyo ngati bungwe la meki kuchokera pansi pa mtima kuti makamaka kwa atsogoleri a ndale ofuna kuyimira pa chisankho, atolankhani komanso Amalawi tonse ndi tonse amene tili ndi mphamvu pa maganizo a anthu kuphatikizako amene timagwiritsa ntchito masamba amchezo monga Facebook, X ndi ma platform ena kapena tinene kuti ma influencers. Tikuzindikira
gawo lofunika lomwe inu mumachita pothandiza kufikira ena ndi mauthenga osiyanasiyana komanso kuwathandizira kuti iwo athe kupanga ziganizo zawo. Chonde mudziwe kuti ngati mungamafalitse nkhani zabodza ndi zopanda umboni, zimenezi zikhoza kupangitsa kuti anthu akhale ndi chikayiko ndi ndondomeko zachisankho, komanso zikhoza kuchotsa bata ndi mtendere mu dziko mwathu, komanso koposa zikhoza kupangitsa ena kuti alephere kukaponya nawo voti, zikhoza kuchititsa apathy. Chonde atsogoleri, yesetsani kuti mawu anu amene mukuyankhula kaya ndi pa misonkhano, pa wailesi, pa kanema, pa intaneti kapena noti pa social media apangitse kuti pakhale bata ndi mgwirizano osati zikhale zobweretsa chipwirikiti ndi kusagwirizana. Kulankhula zoona, kukhala ndi udindo pa mawu ndi zofunikira kwambiri. Ngati muli ndi funso tifunseni, makomo athu ndotsegula kuti tikufotokozereni kuti kodi zayenda bwanji, zakhala bwanji. Ngati pali pofuna kukhonza tifotokozereni kuti tilingalire ndipo tikhonze moyenerera. Tiyeni titenge zolimbikitsa mgwirizano osati chipwirikiti, timange kudalirana osati kukayikirana. Tili ndi Malawi mmodzi yekha, tikawononga sindidzoti tipitanso kutiko. Ndiye tiyeni tonse Amalawi tisunge bata ndi mtendere. Chisankho chikafika pa 16 kwina kuti funika kuti tipitirire ndithu kukhala. Tiyeni timange dziko lathu osati kupasula. Mulungu atidalitse tonse, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri wapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, potipasira uthenga omwe uli ndi ntchito zina zikuluzikulu zomwe tikugwira pamene tikukonzekera chisankho cha pa September chaka chino. Ladies and gentlemen, at this juncture, the Malawi Electoral Commission chairperson is going to take questions from the media. May I therefore invite all reporters with questions to come to the podium. Before you ask the questions, make sure that you tell us your name and the media house you are representing. And also, may I request that all your questions be in Chichewa. Amainda bambo pantawino wapa mpando wa bungwe loyendesa zisankho Justice Annabel Mtalimanja atenga mafunso kuchokera kwa atolankhani. Choncho ndiloleni kuti ndiayitane atolankhani onse amene ali ndi mafunso kuti abwere kutsogolo kuno azafunse mafunso awo. Zikomo. Zomwe mbili. Apa mpando wa bungwe la MEC, my Annabel. Ndikulupira zonse zimene mwafotokozera mwinaso zokhudzana ndi kuwerengera kwa voti. Mike Arnold Mbalale dzina langa, ndachoka ku PLFM wireless komanso Great Dominion Television. Ndikulupira zomwe mwafotokozera zokhudzana ndi mmene ziyendere za zisankho zamveka bwinobwino. Komabe ndimufuna kubwerera mbuyo pang'ono mu 2020 pachifukwa choti mwina kutsogoloku anthu adzakhala kuzindikira bwinobwino mafotokozera za nomination fees. Pamene chisankho cha 2019 amabwalo adanena kuti sichinaenda bwino, choncho sichidachitike, pa Chingereza amati nullified, soneza kuti kudalibeko chisankhocho. Tidaona kuti zipani za ndale zimene zinabweranso kuti zipikisane pa chisankho cha mu 2020 anafunsidwanso kupereka nomination fees. Pamenenso zidaoneka kuti anthu amene atalembetsa kale sipanaloledwa anthu ena kuti alembetsenso, soneza kuti chisankho chake ndi chomwecho chomwe sichidachitike chija. Koma padapezeka kuti pamene chisankho chimachitika mu 2020 anthu amene amapikisana anaperekanso nomination fees ina, komanso anavomerezedwa kuti zipani zikhoza kusintha anthu amene amaziyimirira pamene adalembetsa mu 2019 chisankho chomwe sichidachitike. Mapepala waja adapita kuti nanga nchifukwa chani mudavomereza kuti aperekenso nomination fees ina
pomwe omwe adakwanitsa zaka pa 18 pa nthawi imene zimabwerezedwa zisankho sadawalole kulembetsedwanso mukaundula wa voti. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mwakambapo kunena zoti kufika tsiku la lero kaundula wayenda bwino ndipo zipani sizinapereke zikalata kapena madandaulo ena aliwonse ku bungwe lanu. Ndiye mafuna ndamvisa kunena zoti pali zipani zina zimene zadandaulapo kuti pakufunika audit kapena kuti kauniuni. Sinuzawo zoti anthu amene wamwathandiza bwanji ngakhale mwakana kale chifukwa zimene zimwina pena zithakubweretsa mafunso kutsogolo kuno nena zoti padzana tinafuna kuti tikambirane koma inu munakana. Kodi zimene mukuona zoti sizabweretsa chisokonezo chisankho chikachitika? Zikomo. Ine dzina langa ndi Steve Pemba Moyo kuchokera ku nyumba yosindikiza newspaper ya The Nation. Ndili ndi funso pa nkhani yomweyo yopereka zikalata zofuna kudzayimirira nawo. Mwafotokoza kuti mpata umenewu udzaperekedwa kamodzi ndipo mudamasulira monena kuti mukutanthauza kuti ngati chipani chatumiza odzachiyimirira ngati candidate wawo yemwe sadaunikidwe bwino ali milandu ina yomuletsa, bungwe la MEC likadzamuona kuti uyu si woyenera nkumbweza sipadzakhala mpata oti ampange replace ndi wina. Koma pamene pali funso langa mpoena kuti simudafotokozere kunena kuti mpatawo uli umodzi, candidate yo ndovomerezeka, wavomerezedwa bwinobwino, 2-3 days later munthu uja wamwalira. Mpata woyenera kuti chipani chibweretse replacement udzakhalapo kapena sudzakhalapo? Zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi John Paul Kayuni kuchokera ku Zodiac. Funso langa lifanana hapo ndi limene anafunsa Kachere. Nkhani ya audit. Mwakhambo yankhapo ngati bungwe kunena kuti zimenezo sizitheka. Koma ndimangofuna mwina timvetsetse kuti amene akufuna kuti pakhale audit muwatsimikizira motani ngati bungwe kuti patsatidwa ndi ndondomeko zoyenera kuti pasazakhale vuto lina lililonse pa mapeto pake. Tingofuna chitsimikizo chifukwa anthuwo akukayikira. Ndimawerenga ma comments tikupanga stream live, ndimawerenga ma comment anthu ambiri akuonetsa kuti akunena kuti yaye tizakayikirabe zotsatira chifukwa kuti mukukana audit. Mukukana chifukwa chani? Ndiye mwina pakhale chitsimikizo ndithu chogwirika kwa anthu amene akukayikira. Muwatsimikizira motani ngati bungwe la MEC. Komanso ndipempheso kuti ngati zingakukomereni anafotokoza kuti tifunse mafunso achichewa okhaokha, mwina funso limene mutaliyankhanso mchingerezi. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Robert Chandirira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba munafotokoza za ma nomination fees. Mwina mutangotsindika pamenepo kuti kodi kulipira ma nomination fee akudzatha liti? Chifukwa kwambiri mwina munangosindika kuti akuzamba pa 10 komanso mwina za presidential ndi MP 1 to 5 July. Komano mutangotsindika kuti kodi kulipira mafiwa malire ake ndi liti? Funso lachiwiri, pakatipa ngati dziko takhala mwina tikumana ndi zovuta zina ngati za energy kamene kuti electricity. Inuyo ngati bungwe la MEC mwina mwakonzetsera bwino motani kuti nthawi imeneyi anthu akazamba kuvota zonse zende bwinobwino mpaka kuzawerengera ndi kuzaulusa zotsatira? Zomwe kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi ndikuchokera ku ITM Online TV. Mwafotokoza momveka bwino kuti munthu atha kukalembetsa constituency ina koma ndikupita kukavota constituency ina. Tirekeze kuti tsiku lokapanga verify voter registration wapangabe kumene analembetsera koma akufuna kukayimira MP kudera limene sanalembetsa. Pa tsiku lovota
akaloledwa kuvota ku constituency imene akuyimira UMP kapena mwayi wake pa tsiku limene lolo kulibe chifukwa chakuti anakalembetsa kumalo kumene sakuyimira. Zikomo kwambiri. Wapa mpando wa bungwe la MEC mafunso amene atolankhani anali nawo ndi omwewo. Ndikupempheni kuti muyankheno mafunso amenewa. Zikomo kwambiri. Ndithokoze mafunso onse amene abwera. Ndiyankha, then I'll ask the desk kuti atiyankhire za schedule of payment to unpack. Funso loyamba mbalale sindinalimvetse bwinobwino, koma I think DLS analimva ndende apempha kuti atiyankhire afotokoze bwinobwino. Nkhani ya audit ndingophatikiza pokhala kuti lafunsidwa ndi anthu angapo. Ndimafuna kuti choyamba tibwerere mbuyo kuti nkhani ya audit ikuchokera pati. When you follow the sequence of events, the issue at hand choyambirira ndi integrity ya voter registration data. Kuti kodi mukanena kuti voter register ndi iyi, anthu amene alembetsa ndi amenewa, mwafufutamo mayina kapena mwaonjezeramo mayina. Chachiwiri is the integrity of the results. Kuti kodi ma results amene zapange announce tikaponya vote pa 16 ndionadi kapena ndi mavoti ndi ma result oti apangidwa manipulate kapena pachitikapo china chilichonse. Ndiye kufotokoza kwathu choyambirira ndinawerenga the scope. We are going to provide it ngati sitineke kale pa website kuti muiwerenge bwinobwino mumvetsetse where the commission is coming from. Koma when you look at the scope, choyambirira it is misconceived because kalembedwe ka scope uka kakuoneka kuti ngotenga kuti kodi ma devices amene smartmatic imapanga manufacture amagwira ntchito zanji. Ndi paphatikizidwa pamenepo zinthu ngati kuvotera makina, komanso zikukamba zinthu zokuti makinawo akagwiritsidwa ntchito managing a polling station, komanso makinawo akagwiritsidwa ntchito kuwerengera mavoti. Over and above that, the audit is asking for access into the security architecture and controls of the EMS. Ndiye commission imene yakhala pansi ndikulingalira choyambirira, looking at the mandate of the commission, imayenera kuti igwire ntchito independent of any influence or interference. Komanso commission ili ndi udindo to ensure the integrity of the election, kusonyeza kuti ma processes onse ali m'manja mwa commission, whilst the commission is supposed to be transparent and it works on transparency and it is also accountable to the people of Malawi. It also has a responsibility to ensure kuti ma processes onse akuyenda bwino. When the commission analyzed and thought through the request for access to the security architecture, mukawerenga scope imona nkatimo kuti akufuna kuti adziwe kuti kodi ma source code and security protocols ndi otani. Ndiye if you objectively and in good faith consider request imene imona kuti ili ndi ma challenges ambiri, chifukwa chokuti by way of example,
sindingabwere ku nyumba kwanu ndikunena kuti nditsimikize kuti nyumba yanu ili secure atandiuzeni kuti security code yanu ndi chani. Ndikakuwuzani ndiye kuti nyumba yanga ndayitsegula eti. I have opened my home to you. It will be very irresponsible of the Commission to open the security infrastructure to third parties. Tikatsegula mukadziwa source code mukufuna muike mojani. Do you want to manipulate the system? What do you want to do? As the Commission is saying no, we cannot expose and compromise the system. We are mindful of the fact that the key issues, the integrity ya voter register, also integrity of the results, and we are saying in terms of integrity ya voters register, anzathu aku parliament imene amatikhonzera malamulo, they had thought through that. That is why they put in the law the process of voter inspection and verification. If you look at that idea, you are actually auditing the voters register to ensure kuti ma entries amene alimo they are genuine, muli anthu oyenerera, anthu ena sanachotsedwemo. Ndiye commission ikunena kuti kwa zipani 5 zimene zakhala zikutilembera komanso zikunena kuti they want assurance, and they are right to want the assurance kuti data yonse ili bwinobwino. We gave the voters register by 12 May, and we said the voters register we gave the entire voters register. Siti nachotsepo china chilichonse. We gave the voters register all the valid records, duplicate records. We even indicated kuti mu register mo there are 305 records amene ma images awo sakuoneka bwino because pojambula our operators sanajambule bwino. We know that there are those 305 records ndipo tizikhonza. And we said you have from 12 May to 31st of May, inspect the register. Manena kuti maina afufutidwamo, onani maina afufutidwa. Mukukayikira kuti kodi mmene mumwayikidwa anthu ena achilendo, inspect it and tuzen. No one has come today. Our conclusion is that the integrity of the data has not been questioned. They are satisfied that the maina onse amene ali mu voters register ndi omweyo. For the information of wina aliyense, mene timachita kalembera, anzathu azipani tinawuza kuti malinga ndi malamulo atitumizire ma monitors. Ma monitors aja akakhala on pa registration center. Every day timapasa ma statistics from the EMD kuti lero palembedwa anthu 20, the following day palembedwa anthu mwakuti, and at the end of the 14 days timapatsaso the end of phase register kuti Capital Hotel Center talembetsa anthu 2,400 record yake ndi iyi. Kusonyeza kuti if the political parties were indeed acting in good faith kuti akufuna adziwedi kuti kalemberayu ali bwino, they had actually that data imene amakupanga collect nthawi ya kalembera ija to be able to compare kuti America akunena kuti pa Capital Hotel Center pali anthu 2,400 malinga ndi register. They will go to the statistics memapanga collect nthawi ya registration ija and compare. If they see kuti zikusiyana, those are the issues that they would have raised to us. Kaya panali nkhani yokuti anthu 1 million afufutidwa nthawi yake inali imene iyi, to come to us and say zoona adi anthu 1 million akusowa, but no one has come today. Kusonyeza kuti the issue of data integrity imene akuitchula mu scope, it has been resolved already. Chifukwa chokuti we have had the procedure that is specified by the law in terms of voter inspection. The DC Mama wa Lero pa 7 June 2025. Ine ngati president wanu wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi
ndimati tiyambe ndikupepesa maliro amene atichitikira muno muziko, makamaka kubanja ndi achibale wonse akunyumba kwa a Joyce Chisulo amene anali deputy minister wa local government ndipo atisiya dzulo atadwala nthawi yochepa. Komanso nditengerepo mwayi limodzi ndi inu Amalawi tikapepese dziko lonse la Zambia, azibale athu amene ali muziko la Zambia chifukwa chotaya mtsogoleri wa chinamba 6 wa dziko limenelo, a Edgar Chagwalungu. Tiyeni Amalawi tiphunzire kukhalira limodzi, makamaka munyengo ngati imene yazovuta. Tiyeni olo titasiyana zipembezo, titasiyana mtundu, titasiyana zipani, koma ikafika nkhani ngati imeneyi tiyeni tiphunzire kukhalira limodzi. Izi zandikhuza kwambiri poganizira kunena kuti dziko la Zambia ndi dziko la Malawi anthu ifeyo ndife amodzi. Ngakhale kuti maboda amaterekanisa, koma ifeyo ndife amodzi ndithu. Chimozimozinso a Joyce Chisulo kwawo ndi ku Malawi konkuno, ifenso ndife Amalawi. Tiyeni tikhalire limodzi munyengo imeneyi, tilirire limodzi, tikhuze imfa zimenezi za amayi Joyce Chisulo olemekezeka komanso Edgar Chagwalungu amene ndi president wa chinamba 6 muziko la Zambia. Ndipo mizimu ya anthu amenewa iwuse mumtendere. Ameni. Inetu pena ndimazaoneka ngati wachamba, ndimazaoneka ngati wamisala, ndimazaoneka ngati wakokeni, koma kwa amene amandisatira amatenga monzeru zimene ine ndimanena. Funso nkumafunsa lero nkhani zathu zikulu za lero, kumafunsa kuti a opposition mwaziona. Ndakhala ndikulira nthawi yonseyi, ndakhala ndikulankhula nthawi yonseyi, inu tazukani inu a opposition. Anzanu awa MCP ndi Meki akukutakatani. Anthu amenewa ali ndi programu yofuna kubera zisankho, koma ine ndinkatengedwa ngati wachamba, ndinkatengedwa ngati wamisala osavuka amene amangolankhula zinthu zopanda nzeru chifukwa chosaphunzira. Lero mwaziona zimene akupanga ni sopano wakupanga ni Annabel ndi anzache. Lero mwaona zimene akupanga ni sopano wa MCP. Ndiye funso nkumafunsa kuti kodi mmene akana kunena kuti audit kulibe, kodi zisankho zimupanga nawo kapena simupanga nawo? Chifukwa tu munthu sumalowa competition ina iliyonse usakuziwa the rules ya competition iyo. Pache competition ina iliyonse imakhala ndi the rules, komanso mayenera udziziwa kuti kodi competition iyi ndi yachani. Tikamanena kuti munthu wakhala pansi ndi akukuza kuti tazuka tiyang'ane pa mpandopo pakhala iwepo, pasi pamatako pakopo tiyang'anepo, iwe ndikumakana, uziwe kuti munthuyo pali chilipo chimene wachikhalira. Izi zikuchita kuonekeratu kuti zisankho kuno ku Malawi kulibe, ndipo mwina inu a opposition mukanangochita declare kuti awina ndi iwo, kapena ku Malawi kuno kukhale one party system. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira osalemba makalata ku mabungwe ku maiko ngati ku America, komanso osapita ku khoti, muzalira chifukwa anzanu ali ndi programu yobera. Ndipo mu system umene muli nyasi, ndibwereze sokawiri, mu system umene momwe muli nyasi. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni inu a opposition musanamizane kuti mukukumana ndikumakambirana za jani za alliance, musamale kwambiri. Zulo ndinalankhula nkhani yokhuza ma MP, yokhuza anthu azipani zosiyana ma members amene masana amakhala achipani chawo koma usiku amakakhala a MCP, amene amaoneka ngati ndi ya blue camp koma asali omwewo, amene amaoneka ngati ndi a UDF koma asali omwewo, amene amaoneka ngati ndi a UTM koma asali omwewo, amene amaoneka ngati ndi a Ford koma asali omwewo, amene amazaoneka ngati ali ndi Joyce Bandayo koma akumupusisa. Chimene ndaona ine ku Malawi kuno, anthu ambiri andale
akupanga zinthu zofuna kusangalatsa mimoyo yawo, sakufuna kupanga zosangalatsa Amalawi kuti Amalawi mavuto amene akukumana nawo achokemo. Ndipo ine ndakhumudwa kwambiri chifukwa ngati kuli anthu ozikonda ndi andale amene amasatira choyipacho, chifukwa Malawi muno, if the truth has to be told, ngati kuli mdani wa Amalawi ndi chipani cha MCP. Ndipo sizinayenere kuti chipani chimene chiso chisankhidwe chilawenso mboma chikapitiriza chimene chikuchipasanso zaka zina 5. Ndafuna ndikuwuzeni kuti ku Malawi kuno anthu azavutika koopsa, ndipo izakhala ngozi ya ngozi zonse. Koma vuto la anthu athu azipani, anthu andale, sakuganiza zonsezo, akungoganizira mimba mwawo, akungoganizira ana awo, akungoganizira azikazi awo ndi azibale awo kuti azikhala ndi ndalama zapamwamwa. Ine ndikufuna ndinene chilungamo kunena kuti inu a opposition musanamizidwe kuti mukumapanga misonkhano yati ya alliance pali zipani zina konko, ndipo Amalawi mukhumudwa. Pali zipani zina ziwiri zikuti zikamachoka ku msonkhano wa alliance kuja ndiye zikumapita ndikukakhala ndi msonkhano wena ndi MCP. Ndipo abale muzakhumudwa pa 16 pasanafike, posachedwa pompano mukhumudwa ndipo simukhulupirira. Pali zipani zina ziwiri nkhalakale zazikulu, winayo akupita ngati running mate, winayo akupita ngati osatira kwa wachiwiri kwa running mate. Zipani tu zimenezo zosusa zimene zinkanena kuti MCP ndiyoyipa ija, omwewo aona ndalama sakuona Amalawi, omwewo akhulupirira kunena kuti iwo azidya bwino kusiyana ndi Amalawi. Chipani chija ankachida chija lero akufuna apange nacho ukwati. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti uja amachedwa kokopina akukwatirana ndi tambala. Abale anga simukhulupirira, ndipo ndikutha kuona Mulungu wakundionesa usiku wandionesa zonse. Ndikutha kuona kuchipani chimene chikuli makankano koopsa, ndipo chipani chimene chingati sichisamala chizathera pompo, chifukwa chinacho nchaching'ono kwambiri, anthu alibe nacho ntchito. Koma chipani chinacho kokopina zoona. Kokopina anali mkazi wokongola kwambiri, mwana wa nzeru, aliyese kumamukonda kuchokera kunsanje pakana kuchitipa, aliyese ndikumamvesa. Iwe kokopina zoona waganiza zokuti ukakwatirane ndi tambala. Amalawi izi ndikunena simukhulupirira. Ndikuseka koma ndikulira muntima, kulirira dziko langa, kumulirira munthu wakumuzi, kumulirira munthu osauka, kunena kuti mwaganiza kuti lero sopano mukapange ukwati ndi a MCP zona. Abale anga musanamizane kumeneko kumigwirizano yanu imene mmakumana ndi ati a opposition okauka, ena osiya opposition, ena ndi a MCP pakati pa usiku. Ndipo zimene ziti zichitike Malawi muno sizinachitike ponse, ndipo Amalawi muzadabwa. Ine muzandikumbukira, koma ngati mukufuna kuti zinthu zimene zizayende bwino, Amalawi chonde kumene kumuliko chonde musazavotere MCP. Komanso ndikupempheni inu ya opposition musamale kwambiri, muyang'ane maso anu patali. Pali ena chipani china chachikulu chimene chikufuna kuti chomwecho chisankhe president, chomwecho chisankhe running mate muchipani momo. Ndi ena wakukupina anyanyala akupita kuti akapange ukwati ndi uje tambala, chifukwa chonena kuti apsa mtima atafuna azango apasa uminister. Kodi tukuli kuzikonda komanso kuli kunamizana ndi anthu opemphera. Anthu opemphera ena ndi amene anapita kwa munthuyo wamkulu wa chipani chinacho ndikumunamiza kunena kuti muzayende nokha. Anthu opemphera, anthu si onse amene mmaona atavala makorona ali opemphera, si onse amene mmaamva atanyamula baibulo ali opemphera. Anthu enawa ndi afiti, anthu opemphera enawa ndi asataniki. Ndipo inu mukumbukire bwinobwino kunena kuti zinalimonso mbuyomonso nayenso malemu Nsaulo Chilima ankadalira anthu opemphera. Nde muzifunse kuti atadalira anthu opemphera amene ankamulangiza pakale pano pa Saulo ali kuti. Iwe kokopina ukapanga masewera
nawenso zako zizada posachedwa pompano chifukwa wani zikudera kuchipani kwako komanso zizakudera pa umoyo wako chifukwa uyu amachodwa tambala wotampasa chimanga thumba lonse kuti azitani azidya siku lina aza kujompha ndipo tambala ali ndi mphamvu kuti akhoza kukunyamula iweyo mmene alili muja ndikukuponyera kung'ona koma popeza Amalawi ambiri simmamva andale simmaphunzira cholinga chanu mukufuna kunena kuti nanga ife tipange bwanji kuti mimoyo yathu iziyenda bwino kuyiwalira Amalawi lero mukunyamuka kukayenda ndi Yudasi. Izi ndiye ndi chilungamo chake ndipo muzakhulupirira muzakhumudwa Amalawi mutamva kunena kuti agwirizana sopano kokopina akukayenda ndi tambala ine muzandikumbukira muzandilira koma ziwani kunena kuti kukubwera nkhondo yoopsa ndipo anthu ambiri aluza miyoyo yawo chifukwa chisankho ichi wina afune asafune chikhala cha magazi akufuna akakamire mpando ngakhale asakufunidwa ndipo anthu ena alendo ena abwera muzayang'ana ndi diso la kumawa si alendo wamba iyayi abwera kuzasiriza babokosiro kukhoma misomali ya 6 inches kunena kuti zivute zisavute pa 16 September MCP kufuna ikakamilebe mpando wa president Amalawi yapitirizebe kutani kuvutika so kairo a opposition yambiri amenenso enanso akuchokera muchipani ngati cha DPP amene ali mkatikati momufuna kumusinga president wawo ali mkatikati momunamiza president wawo ndipo siku lina inuyo muzandikumbukira ini nthawi imene ya opposition ngati DPP mukana zizimuka pa bedi yanu imene mukugonayo ndikumakhululukirana palibepo permanent enemies in politics ndipo iyi ni nthawi imene mukana itanizana nonse amene munali mu DPP nthawi imeneyo including kumuitana uja amachedwa na nkhumwa koma munatona nkhumwa ya amafuna kumakacheza kumeneko kuti akhalebe kuchipani chimene chimugwire naye ntchito koma kuli manjanjawidi ena amene nkhani yawo ndi yansanje basi amene amamuuza even ngakhale APM kuti bwana osazamuitana so mwana ameneyi kuli akulu ena kumene koko ansanje omanguyang'ana zawo basi osayang'ana za ziko kufuna kuti mwina president yonso azamulande president azakhalepo iwo nkhani tundi imeneyo kwaona tayitanisa ni sonkhano kulizi akufuna sonkhano aziyenda APM yekhayo kwauza kuti tapangani misonkhano yanu kupipiku ali kulizi ati koma ndi a vice president akufuna Joyce Banda azipanga misonkhano yekha nzodabwisa kwambiri kuti kuli anthu amene ali ni makobiri muzipanimu zawo zosusazi koma samapanga misonkhano amene akupanga misonkhano kumene kukamva ku DPP ko ndi gangata yekha waona ena wayi komanso chikoka alibe kodi mango sankhanirana ndalama kapena chani zinangovuta tu akho zinangovuta koma iwo janali ndi grace komanso anali ndi chikoka mukanakhala kuti munali ine ndikanakhoza kumuyitana na nkhumwa uja ndikukhala naye pansi ndikukambirana naye tiye ntigwirire ntchito iyi nkhani ndiyombosa Malawi nkhani siya nyumba mwanga vuto la kuno ku Malawi anthu amayang'ana za iwo sayang'ana za ziko anthu amayang'ana makobiri awo sayang'ana kuvutika kwa Amalawi mmene akuvutikira Amalawi lero si nthawi so yokuti anthu azikachezaso ndi MCP chifukwa MCP ndi imene sakufunidwayo koma oyipayo amene akuoneka kuti waononga zikoyo ndi amene akuthamangiridwa ndatitu kokopina akukwatirana ndi tambala pasanafike pa 16 September bon calendar the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Mabuka Mulanje Malawi Southern Africa